أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар этебиз. Аллагьу Таала бизин инсанлардан этип яратгъан саялы, Аллагьу Таала бизге кёп ниъматлар берген саялы, савлукъ болуп, бизин биринчи ерде иманыбыз болуп, бизин савланы арасына этмеклиги кёп уллу ниъматлардыр Аллагьу Таала бизге берген. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала оьзюне макътав этегенлеге Аллагьу Таала дагъы да артдырып бередир. Биз Аллагьгъа макътав этейик гьар заманда, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этген саялы, Аллагьу Таала бизин лап да сыйлы умметден этген саялы Аллагьгъа макътавлар этейик. Аллагьу Таала биз этеген макътавланы себебинден, гьюрметинден Аллагьу Таала бизге юрек булан, санлар булан макътав этмеге насип берсин, я Аллагь, барыбызгъа да. Бизин иманыбызны, исламыбызны, игьсаныбызны Аллагьу Таала тамам этсин, я Аллагь, камил кюйде этсин. Ондан сонг бизин уьстюбюзге гелген сыйлы болгъан, берекетли болгъан Мугьаррам ай. Бугюн Мугьаррам айны 9-нчу гюню, тангала 10-нчу гюню, тангала Ашура гюн болуп геле бизге. Мугьаррам ай гьарам айланы бирисидир. Аллагьу Таала гьарам этген айланы бирисидир. Ва гьарам айлар сыйлы айлардан саналына. Бу айларда зувап иш этмек, яхшы иш этмекни зувабы арта, яман иш этмекни гюнагьы да арта. Ашура гюнню гьакъындан кёп айтылынгъан затлар бар, Ашура гюнню сыйлылыгъындан кёп зат гелген. Ашура деп не учун ат алгъан дегенде, алимлер бирлери айтгъан, неге тюгюл эсе де, арап тилде ашара деген зат 10 деген зат. Ашара — 10 деген зат. 10 пайхаммарны Аллагьу Таала сыйлагъан Ашура гюн, шо саялы Ашура деп айтгъан дей шу гюнге. Шолардан бирлери Ашура гюн Аллагьу Таала Адам пайхаммарны тавбасын къабул этген гюн. Нугь пайхаммарны гемеси токътагъан гюн. Сув алынгъан заманда Нугь пайхаммар, сув тайып, гемеси токътагъан заманда. Ибрагьим пайхаммар тувгъан гюн Ашура гюн. Ва шону Аллагьу Таала Намрут этген отдан къутгъаргъан гюн. Ва Муса пайхаммарны къутгъаргъан гюн Фиръавунну къыйынлыгъындан. Ва Фиръавунну денгизни ичине гёмген гюн. Ва башгъа тюрлю кёп зат бар эсгерилеген бу гюнлерде. Ашура гюнню гьакъындан айтсакъ, Ашура гюн, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ашура гюнню оразасыны гьакъындан айтгъан. Ашура гюнню оразасы бир йылны гюнагьларыны гечмекге себеп болар деп айтгъан. Мугьаррам айны оразасыны гьакъындан айтгъан: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم». Оразаны лап да сыйлысы Рамазан айдан сонг Мугьаррам айны оразасы деген. Мугьаррам айны оразасы Рамазан айдан сонг лап да сыйлы ораза. Ва намазны лап да сыйлысы борч намазлардан сонг гече къылынгъан намаз деген. Гечелер бирев де гёрмеген заманда тагьажжудгъа турма туруп намаз къылмакъ, намазланы лап да сыйлысы борч намазлардан сонг деген. Али асгьабадан айтылып геле. Али асгьабагъа гелме де гелип бир адам сорагъан болгъан: «Рамазан айдан сонг къайсы айны оразасын тутмагъа сен магъа буюрасан?» — деп. Али асгьаба айтгъан: «Бу соравну сенден къайры дагъы биревден де эшитмегенмен, дагъы бир адам болуп тюгюл эсе». Шо да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорагъан болгъан бир адам шолай соравну. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Эгер сен ораза тутма сюе бусанг Рамазан айдан къайры бир айны, шо болсун Мугьаррам ай», — деген. Мугьаррам ай. Гертиден де шо шагьруллагь, Аллагьны айы деген. Бир зат Аллагьныки деп айтагъан заманда не затны англата? Мисал учун, Маккадагъы масжидге Аллагьны масжиди дей. Байтуллагь дей Каъбагъа. Байтуллагь дей. Аллагьны уью деген зат прямой переводда. Амма тек бары да межитлер де, бары да айлар да, бары зат да Аллагьныки чи. Аллагь булан байламакъ не затны англата? Шо англата шо ерни башгъаларындан эсе сыйлылыгъын. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: Аллагьу Таала шо гюн, Мугьаррам айда, Ашура гюнде кёп адамны гюнагьларын гечген, тавбаларын къабул этген ва башгъаларынкин де къабул этежек деген. Башгъаларынкин де къабул этежек деген. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу ерде айтгъан, бизден алда гетген умметлени тавбаларын Аллагь къабул этген Мугьаррам айда, бизинкин де этер деген затмы? Бизинкин де этер деген затны да эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Имам Бухари оьзюню Сагьигь китабында гелтире, Ибну Аббасдан, радияллагьу ангьума, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда жугьутланы гёрген Ашура гюн ораза тутагъанны. Факъала, сонг айтгъан: «Ма гьаза, не учун бугюн оразасын тутасыз?» — деп. «Не учун сиз бугюн оразасыз?» — деп сорагъан. Къалу, жугьутлар айтгъан: «Гьаза явмун салигьун, гьаза явмун нажжаллагьу бани Исраила мин адуввигьим». Бугюн бек берекетли, бек яхшы гюн деген. Аллагь бугюн Бану Исраиллени, жугьутланы, оланы душманындан, Фиръавндан къутгъаргъан гюндюр. Ва Муса пайхаммар шу гюнню оразасын тутгъан деген, Аллагьгъа шюкюр этип. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Фа ана агьакъкъу би Муса минкум». Мусагъа бакъгъан янда, Муса пайхаммаргъа бакъгъан янда жугьутлар сизден эсе, мен бек тийишлимен деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Ашура гюнню оразасын да тутгъан ва башгъалагъа да буюргъан оразаны тутмакъны шо гюн. Шо гюн оразасын тутмакъны буюргъан. Ва ораза тутагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Эгер мен гелеген йылгъа чыкъсам, мен тогъузунчу гюнде, 10-нчу гюнде тутажакъман», — деген. Ай, бир гюн алда тутажакъман деген. Муна бугюн болуп токътап къала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Суму явма Ашура ва халифул ягьуд ва суму къаблагьу явман ва баъдагьу явман». Сиз Ашура гюнню оразасын тутугъуз, амма тек жугьутлагъа къаршы чыгъыгъыз деген, олагъа ошамагъыз деген. Алдындан бир гюн, артындан да бир гюн тутугъуз деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Жугьутлар да Ашура гюн ораза тута, шолагъа ошамас учун бир гюн алда, бир гюн артда деген. Алимлер айта, ким бир гюн алда тутмагъан буса, мисал учун, бугюн ким оразаны тутмагъан, Ашура гюн оразаны тутма сюе, шо адам Ашура гюнде тутсун, шондан сонг гелеген гюнде оразасын тутсун, жугьутлагъа ошамай къалмакъ учун. Гьали бу Ашура гюн кёп пайхаммарлар булан байлавлу гюн, алда эсгерилген йимик. Шоланы бириси ва шо лап да токъташып гелегени Муса пайхаммар булан байлавлусу. Биз къайсы пайхаммарны тарихин, историясын охуп къарасакъ, оланы яшавунда болгъан затланы охуп къарасакъ, баринде де бизге акъида янындан дарслар бардыр. Бизин юрегибизге бакъгъан янда дарслар бардыр гьарисине. Гьали Муса пайхаммарны историясы Къуранда, муну къиссасы лап да кёп эсгерилген. Муса пайхаммарныки эсгерилген йимик, къалгъан пайхаммарланыки онча кёп эсгерилмеген. Аллагьу Таала кёп сураларда эсгерген Муса пайхаммарны хабарын. Къысгъача айтгъан заманда, Фиръавн Бану Исраилни, жугьутлагъа бек гючлю кюйде зулму эте болгъан. Айрокъда бек Муса пайхаммар тувагъан йыл. Неге тюгюл эсе, огъар айтгъан болгъан: «Бану Исраиллерден бирев туважакъ, сени мюлкюнгню оьзюне алажакъ», — деген. Фиръавн не эте болгъан? Бар эркеклени оьлтюре болгъан, тувгъан уланланы оьлтюре болгъан. Тувгъан уланланы оьлтюре болгъан. Шо йыл Муса пайхаммар тувгъан, алайгьиссалам. Муса пайхаммар, гьали о заман Фиръавн салгъан адамлар болгъан, гьар ерге къарап юрюй болгъан, хабар гелсе, яш тувгъан деп айтып, барып шо яшны оьлтюре болгъан. Улан буса, къыз буса, тергей болгъан, уланмы, къызмы деп айтып, Фиръавн салгъан шолай адамлары болгъан. Муса пайхаммарны анасы къоркъа болгъан, бирев гелип алып гетип къояжакъ, оьлтюрежек Муса пайхаммарны деп. О не эте болгъан? Муса пайхаммарны бир корзинагъа салып, татавул болгъан, уллу, ондан гетеген, Фиръавнну уьюне ерли барагъан. Шогъар салма да салып, йипге байлап къоя болгъан. Тергеме адамлар гелген заманда шогъар салып, адамлар гетгенде йипни тартып алып къоя болгъан. Бир гезик шо йип уьзюлюп гетген. Бир гезик бир йип уьзюлюп гетген. Бир алимлер булай айта, бирлери айта, анасы иш этип салып йиберген, Аллагьдан буйрукъ болуп деп. Ва шо уьзюлюп гетген заманда Аллагьу Таала Муса пайхаммарны анасына билдирген: «Сен пашман болма, биз сагъа ону къайтаражакъбыз», — деп айтып. «Биз сагъа ону къайтаражакъбыз», — деп. Муса пайхаммар, гьали къарагъыз, Аллагьу Тааланы гьикматы, Аллагьу Тааланы къудраты, гючю, бара Фиръавнну уьюне. Муса пайхаммар Фиръавнну душманы, гиччи уьюне бара, уьюне. Муса пайхаммарны ала Фиръавнну къатыны Асия. Алма да алып, алгъан заманда Аллагьу Таала олай этген, Асия шону гёрген заманда сразу юрегине сююв гирген. Муса пайхаммарны сюйген. Сонг Фиръавнгъа хабар етише, татавулдан яш гелген, Асия алгъан деп айтып. Фиръавн буюра: «Оьлтюрюгюз ону», — деп. О заман Асия айта: «Къой ону», — деп. «Балики, бу сагъа да, магъа да, гёзлерибизге сююнч болар. Биз муну оьзюбюзге яш этип аларбыз», — деп. Фиръавнну яшлары болмай болгъан. «Муну оьзюбюзге яш этип аларбыз», — деп айтгъан Асия. Олайлыкъман Фиръавн къойгъан муну. Бу Фиръавнну, сонг яш, гиччи яш йылай. Ачлыгъындан йылай, не этегенин билмей. Нече тюрлю сют эмдиреген адамлагъа элтип берген заманда Муса пайхаммар биревню сютюн де ичмей болгъан, оьзюню анасындан къайры. Ва Муса пайхаммарны анасы оьзюню гиччи къызын, Муса пайхаммарны къызардашын йиберген болгъан, барып къара, гёрюнмесми экен деп. Шо заманда Асия алып чыкъгъан болгъан Мусаны, кимни сютюн ичирейим экен бугъар деп. О заман Муса пайхаммарны къызардашы гёрген ону. Ва айтгъан: «Мен сизге гёрсетейимми шо адамланы, шону ичирип болажакъ», — деп айтып. Булар айтгъан: «Гёрсет», — деп, элтген Муса пайхаммарны анасына. Муса пайхаммарны анасы сют ичирип тургъан, сютден айрылгъанча заман, сонг Фиръавнну уьюне къайтара барып оьсген Асияны алдында. Оьсюп уллу болгъан заманда Муса пайхаммар, оьзю Муса пайхаммар гиччиден берли пайхаммарланы юрегинде Аллагьны бирлиги таймагъан. Гиччиден берли. Фиръавнну уьюне оьссе де, бизин пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккада оьсген, адамлар ханчлагъа къуллукъ этеген ерде, булар бирде де ханчгъа къуллукъ этмегенлер ва Аллагьны бирлигине бирде де шеклик этмегенлер. Аллагь булан болгъан гиччиден берли аралыгъы буланы. Муса пайхаммар бир гезик гёре эки адам эришип турагъанны. Бириси Фиръавнну къавмундан, бириси жугьутлардан. Фиръавнну къавмундагъы адам жугьутгъа зарал этип турагъанны гёре. Жугьут тилей Муса пайхаммаргъа кёмек эт де деп. Муса пайхаммар огъар кёмек этеген заманда уруп билмейли бу адамны оьлтюрюп къоя. Уруп билмей бу адамны оьлтюрюп къоя. Муса пайхаммар ойлаша: «Гьали муну Фиръавнну адамлары билсе, магъа не этер экен?» — деп айтып. Шо ойман бираз заман гете, бир нече гюн гетгенде о адамны, шо жугьутну, бирдагъы бир керен гёре башгъа адамман эрише туруп. Бу адам тилей къайтара Мусагъа кёмек эт де деп. Муса алейгьиссалам бугъар ачувланып айта: «Сен пасатлыкъны яягъан, эришивни яягъан не тамаша адамсан сен», — деп уруша бугъар. Бу адам Мусадан къоркъмакълыгъындан айтып къоя: «Сен о баягъы о адамны оьлтюргенинг, мени оьлтюремисен гьали», — деп. Къоркъмакълыгъындан жугьут. О заман Муса пайхаммар о адамны оьлтюргени етише Фиръавнгъа ерли. Фиръавн жыйып адамланы йибере, Фиръавн: «Мусаны оьлтюрюгюз», — деп айтып. Бу аскер геле турагъанны билип, бир адам барып Муса пайхаммаргъа айта: «Сени оьлтюрмеге бир адамлар гелип тура, гет», — деп айта. О заман Муса пайхаммар чыгъып гете, бираз узакъ хабары бар. Мадьян деп айтагъан шагьаргъа, ерге бара, юрт бола, Мадьян деп айтагъан. Онда барма да барып, бу къатын да ала, яшама да яшай, 10 йыл къала. 10 йыл Мадьянда къала. 10 йылдан сонг юрегинде гьашыкълыгъы болгъан оьзюню уьюне, анасына ва башгъа тюрлюлерине сагъынып, ёлгъа чыгъа. Бармагъа къайтарып Египетге, Мисргъа. Ёлгъа чыкъгъан заманда Аллагьу Таала бугъар ачыкъдан-ачыкъ пайхаммарлыкъ бере. Тура Сайнагъа чакъырып, Аллагьу Таала, Муса пайхаммар калимуллагь, Аллагь булан сёйлеген пайхаммар, малайиксиз арада. Муса пайхаммар баргъан заманда къоркъуп, Аллагьу Таала муну эсин жыяман деп айтып сорай: «Къолунгдагъы не зат?» — деп айтып. Муну аса таягъы болгъан. Бу айтгъан: «Мени аса таягъым бу», — деп. Аллагьу Таала буйрукъ этген: «Ташла аса таягъынгны», — деп. Бу ташлагъан заманда аса таягъы уллу йылангъа айлангъан. Къоркъгъан Муса алейгьиссалам, къачгъан. Аллагьу Таала буюргъан: «Къоркъма, бар, ал ону, шо нечик эди, нечик аса таягъы эди, шону къайтаражакъбыз кююне», — деп айтгъан. О заман Муса алейгьиссалам алгъан, къайтара гьаса таякъ болгъан. Сонг Аллагьу Таала буюргъан: «Къолунгну кисенге гийирип чыгъар», — деген. Чыгъаргъан заманда къолу ай берегенде йимик нюр бере болгъан. Шо Муса пайхаммарны муъжизатларындан болгъан. Сонг Аллагьу Таала буйрукъ этген Муса пайхаммаргъа: «Бар, сен Фиръавунгъа буюр, бир Аллагьгъа къуллукъ этме къайт, динге къайт, адамланы да къайтар, Бану Исраиллени, жугьутланы къыйнама», — деп айтып. О заман Муса пайхаммар Аллагьу Таалагъа тилей: «Магъа кёмек эт, магъа кёмекге мени къардашымны бер», — деп айтып, «мени агъамны бер», — деп. Агъасы болам, иниси болам, Гьарунну бер деп айта. Аллагьу Таала Гьарунну да, Мусаны да йибере. Лап да бир шу къиссада тамаша этеген ер, бизин динни, Аллагьу Тааланы рагьмулугъу. Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. فقولا له قولا لينا», — дей. Фиръавунгъа сиз баргъан заманда арив, йымышакъ сёз булан етишдиригиз, йымышакъ сёз булан англатыгъыз деген Фиръавунгъа. Фиръавун: «Мен Аллагьман», — деп айта болгъан. «Менмен бар затны еси», — деп айта болгъан Фиръавун. Аллагьу Таала Муса пайхаммарны, Гьарунну алейгьимассалам йибереген заманда айтгъан: «Сиз огъар арив, йымышакъ сёз булан сёйлегиз», — деп. Гьали биз, бусурманлар, бир-бирибизни арабызда бирев бир гюнагь этген заманда, озокъда, биринчи гезик этген заманда, билмей этген заманда, билмейгенлигине этген заманда, бизге ярамай адамгъа яман болмагъа, яман сёйлеп чакъырма. Аллагьу Таала Фиръавунгъа да арив, йымышакъ айтыгъыз деп буйрукъ этген. Булар баргъан заманда, къысгъача айтгъан заманда, булар бара Фиръавунгъа, Фиръавун булагъа инанмай, Фиръавун булагъа инанмай, буланы арасына эришив эте, сагьаратланы гелтире, колдунланы, сигьру этегенлени гелтире, Муса пайхаммарны буланы арасына эришив эте, ким ута, ким утмай. О сагьаратлар, сигьручулар биле Муса пайхаммарны гертилигин, булар бары да иман сала, Фиръавун буланы къыйнама да къыйнай, гьасили Фиръавун не этсе де къабул этмей. Башгъа адамлар къабул этген, Фиръавун къабул этмей оьктемлигинден. Ва Фиръавун гьали буланы научный диспут деп айтагъан кюйде заты бола. Гьакъыл яндан, илму яндан, муъжизатлар яндан, чудесалар яндан булар эришив эте, бары ерде Муса пайхаммар утуп тура. Бары ерде Муса пайхаммар утуп тура. Къалгъан яны болмагъан заманда Фиръавун эте, уже гюч этип башлай. Аскерин жыйып башлай. Муса пайхаммарны да оьлтюребиз, шону артына тюшген Бану Исраилни жугьутланы барын оьлтюребиз деп айтып. Аллагьу Тааладан буйрукъ геле, Бану Исраиллени де алып къач деп айтып. Булар чыгъып гете Мисырдан. Гетген заманда булар денгизни ягъасына геле. Денгизни ягъасына геле, арты булан Фиръавун аскери булан гелеген заманда булар гёре, Муса пайхаммар булан гелген бир-бир адамлар айта: «Гьали бизин артыбызны тута олар», — деп. Муса пайхаммар айта: «Олар бизин тутмай, إن معي ربي, бизин булан мени есим Аллагь бар, олар бизге тиймежек», — деп. Аллагьу Таала буйрукъ эте: «Шо сени гьаса таягъынга ур денгизни ягъасына, шо сизге ачылажакъ», — деп. Муса пайхаммар ура оьзюню гьаса таягъы булан, денгиз ачыла, шолагъа юрюмеге ёл болгъан чакъы къавумуна, къуру кюйюнде. Шулар Муса пайхаммар булан бирче, Муса пайхаммарны къавуму савлай чыкъгъан заманда, Фиръавун да, Фиръавунну къавуму да савлай гире денгизни ичине. Шо заман Аллагьу Таала шуланы денгиз булан ябып къоя, оьлтюре барын да. Сонг Фиръавунну да, Фиръавунну къавумуну да болгъан байлыгъын барын да Муса пайхаммаргъа да, Муса пайхаммарны къавумуна да бере. Шо Муса пайхаммарны Фиръавундан къутгъаргъан гюн болгъан Ашура гюн. Тангала болажакъ Ашура гюн. Бану Исраиллер булан, Фиръавун булан байлавлу кёп затлар болгъан. Аллагьу Таала олагъа кёп тюрлю кюйде наказаниялар йиберген. Сразу оьлтюрюп къоймагъан. Тюрлю-тюрлю наказаниялар йиберген олагъа. Тюрлю-тюрлю муъжизатлар, чудесалар гёрсетген, амма тек булар къабул этмеген. Мунча затны гёрген Бану Исраиллер, жугьутлар, артда булар оьзлери де Аллагьу Таалагъа гавурлукъ этгенлер. Бугюн бу сагьатгъа ерли шолар Аллагьу Таалагъа гавурлукъ этген гьалда, Аллагьу Таала олагъа Муса пайхаммардан сонг да нече пайхаммарлар йиберген, нече затлар йиберген. Гьали биз ойлашып къарайыкъ, не тамаша къавумдур бу жугьутлар. Аллагьу Таала буланы Муса пайхаммардан таба гёрсетип, оьзюн оьрлюгюн, сыйлылыгъын, буланы къутгъаргъан къуллукъдан. Булар къул болгъан, раблар болгъан. Рабстводан Аллагь буланы къутгъаргъан, буланы чыгъаргъан илмугъа, булагъа китап берген. Булар Муса пайхаммар Аллагь булан сёйлеме гетген заманда не эте? Алтындан жыйып, бузав этип, бузавгъа къуллукъ этме башлай. Нече тамаша къавум болмагъа герек, олай болмакъ учун. Муса пайхаммар бизин умметден сонг лап да уллу уммет болгъан Муса пайхаммарныки. Муса пайхаммарны уммети. Къысгъача айтгъанда, шолай болгъан Муса пайхаммарны хабары. Биз мунда гьали алмагъа герек затлар, лап да асыл зат, бар затны юрютеген Аллагь. Аллагь сюймесе, бирев де оьлмей, Аллагь сюймесе, биревню мюлкю де къалмай, Аллагь сюймесе, бир иш де юрюлмей. Аллагьу Таала Къуранда айта: «Терекден япыракъ да тюшмей, Аллагь билип тюгюл эсе». Шо затгъа муъминлени, Муса пайхаммар болсун, башгъа онундан бирче адамлар болсун, юреклери шогъар токъташгъан болгъан. Аллагь бизин къутгъаражакъ деп. Аллагь бизин къутгъаражакъ деп. Гьали къарагъыз, бир гиччи ери. Муса пайхаммарны анасы Аллагьу Таала инангъан, яшын къурбан этген, къойгъан, Аллагь айтгъан саялы биз ону къайтаражакъбыз деп айтып. Шо кюйде биз де этмеге герекбиз. Шо кюйде биз де этмеге герекбиз. О замангъы Муса пайхаммарны душманы бир болгъан буса, ачыкъ болгъан буса, бизин заманда да душманлар кёп бардыр. Ислам динге кёмек этмеге къарайгъан, тюз динни юрютегенлени дюньяда къоймасын деп ишлейгенлер кёп бар. Дин яйылмасын деп ишлей бугюнгю жугьут. Ялгъан дин яйылсын деп ишлей. Биз оьзюбюзню яшларыбызны гиччиден тутуп тарбиялап, гиччиден тутуп онгарып, динни гётермеге, динни илмуларны йибермеге, Муса пайхаммарны анасы йибергенде йимик, биз де йибермеге герекбиз яшларыбызны. Амма тек Муса пайхаммарны анасы йиберген душманны уьюне Аллагьны пайхаммары болуп оьсмек учун, биз йиберме тарыкъбыз оьзюбюзню яшларыбызны илму мадрасалагъа алим болуп оьссюн учун. Шо зат болмагъа герек бизде, барыбызда да. Пайхаммарлардан биз оланы яшавун алмагъа герекбиз, пайхаммарлардан. Нугь пайхаммарны вакътисинде савлай дюнья сув алгъан. Савлай дюнья сув алгъан заманда, шо заманда Адам алейгьиссалам тюзген Кааба да бузулгъан. Ва Нугь алейгьиссалам бар адамгъа айтгъан: «Ер юзюн сув алажакъ, дин къабул этигиз, гелигиз», — деп, гьатта оьзюню яшына, къатынына да айтгъан бирисине, булар къабул этмегенлер. Гьатта оьзюню яшы да, бир къатыны да. Яшы айтгъан болгъан: «Мен уллу тавгъа минежекмен», — деп айтып, башгъалар кюлей болгъан Нугь пайхаммарны уьстюнден. Амма тек савлай дюньяны сув алып, Нугь пайхаммар оьзюню гемеси булан ва шогъар инангъанлар къутгъарылгъан. Ражаб айны 10-нчу гюнюне яда 10 гюн Ражаб ай битмеге, яда 10-нчу, яда 20-нчы гюнюне минген болгъанлар гемесине. Ва Ашура гюн токътагъан, гемеси тюшген. 6 ай гемени уьстюнде тургъан деп эсгериле олар. Гемеден тюшген заманда Нугь алейгьиссалам оьзю де ораза тутгъан, Аллагьу Таалагъа шюкюрлюк этип, ва башгъалагъа да буюргъан: «Ораза тутугъуз, Аллагьгъа шюкюр этип», — деп айтып. Ашура гюнде кёп ишлер сюннет бола, шоланы бириси адам оьзюню уьй агьлюсюне, къатынына, яшларына эркинлик этмеге де сюннет бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Ман авсаа ала иялигьи ва агьлигьи явма Ашура, авсаа Аллагьу алайгьи саира сана». Ким оьзюню агьлюсюне, уьй агьлюсюне эркинлик этсе Ашура гюн, Аллагьу Таала шо адамгъа савлай йылны эркинлик этежек дей. Савлай йылны эркинлик этежек дей. Умар асгьаб айта болгъан, радияллагьу ангьу: «Сиз Ашура гюнню гечесинде уьйлеригизде кёп яхшылыкъ этигиз, ибадат этигиз гюнде, гечеде, ва оьзюгюзню агьлюлеригизге эркинлик этигиз гьалал затман», — деп айта болгъан. Эгер сизин эркинлик этме малыгъыз, акъчагъыз ёкъ буса, оьзюгюзню къылыгъыгъызман, хасиятыгъызман эркинлик этигиз деген. Адамларман арив болугъуз, къардашларыгъызман, «валъяъфу амман залама». Сизге зулму этгенлени гечигиз Арафа гюн деген. Ай, Ашура гюн. Ашура гюн сизин акъчагъыз ёкъ буса, харжлап эркинлик этмеге, къылыгъыгъызман эркинлик этигиз деген. Къылыгъыгъыз булан. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны башгъа гьадисин гелтире Ибн Ражаб ал-Гьанбали, рагьимагьуллагьу таала, оьзюню Латаифул Маариф деген китабында: «Ман сама явма Ашура факааннама сама сана». Ким Ашура гюн ораза тутса, шо бир йыл ораза тутгъандай йимик бола. Ким садагъа этсе Ашура гюнде, шо бир йыл садагъа этгендей йимик зувап къазанадыр. Ашура гюнню гьакъындан къысгъача шулай зат бар. Ва дагъы да бек агьамиятлы зат. Ашура гюн Аллагьу Таала Адам пайхаммарны тавбасын къабул этген гюн деп эсгере. Ва Аллагьу Таала Адам пайхаммарны женнетден ер юзюне тюшюрген гюн деп эсгере. Адам пайхаммарны Аллагьу Таала яратгъан гюн деп эсгере Ашура гюн. Ва биз гьар пайхаммарны хабарындан алмагъа герекбиз бир пайда. Адам пайхаммарны болгъан шо хатасындан, башгъа тюрлю затдан биз алмагъа герекбиз. Биз барыбыз да Адам пайхаммарны уланларыбыз. Биз барыбыз да хатагъа тюшебиз. Пайхаммарлардан къайрылар, барыбыз да гюнагьгъа тюшебиз. Ва бизин къылыгъыбыз, хасиятыбыз болмагъа герек, нече гюнагь этсек де, нече хата ишлер этсек де, Аллагьгъа къайтагъан кюйде. Биз билмеге герекбиз, юрегибиз булан англамагъа герекбиз. Биз гюнагьгъа тюшген заманда бизин гечеген Аллагь бар. Бизин гечеген Аллагь бар, гечмеге сюеген Аллагь бар, биз тавба этгенни сюеген Аллагь бар. Бизден алдагъылар да тавба этген гюнагьларына, биз де тавба этмеге герекбиз. Эгер бир адам гюнагьларына тавба этмей гетсе, шо гюнагьлар саялы къыйын болажакъ жавап бермеге. О саялы биз барыбыз да тавба этейик. Аллагьу Таала гертиден де Ат-Таввабур Рагьим, тавбаны къабул этеген Аллагьдыр, рагьмулу Аллагьдыр. Биз барыбыз да гьажатлыбыз Аллагьны рагьмусуна. Ва шу сыйлы гюнлени биз себеп этип алмагъа герекбиз оьзюбюзге дуа этеген кюйде. Аллагьу Таала бу гюнлени, бу айланы гьюрметинден бусурманланы арасындагъы питнелени тайдырсын, я Аллагь. Гьакъны гьакъ кюйде гёрсетсин, гьакъны артына юрюмеге тавфикъ берсин барыбызгъа да, я Аллагь. Аллагьу Таала Ашура гюн Фиръавнну денгизни ичине гёмюлтгенде йимик, гьали Ашура гюнде Аллагьу Таала шу жугьутланы, Израильни оьзлени балагьларына гёмюлтсюн, я Аллагь. Бусурманланы къутгъарсын, Муса алейгьиссаламны къутгъаргъанда йимик. Бары бусурманланы гюнагьларын гечсин, Адам алейгьиссаламны хатасын гечгенде йимик. Барыбызны да аврувлардан къутгъарсын, къыйынлыкълардан къутгъарсын, Аюп пайхаммарны къутгъаргъанда йимик. Бизин барыбызны бу дюньяны къыйынлыкъларындан къутгъарып, ахыратны англайгъан ерге салсын, Нугь пайхаммарны сувдан чыгъарып ерге салгъанда йимик. Аллагьу Таала барыбызны да оьзюн лап да бек биринчи ерге салып, Аллагьны бар затдан артыкъ сюегенлерден этсин. Бар затдан артыкъ Аллагьдан къоркъагъанлардан этсин, я Аллагь. Ахыратны алгъа салып, дюньяны алгъа салагъанлардан этмесин. Ахыратны биринчи ерге салагъанлардан этсин барыбызны да, я Аллагь. Ахыратны байларыны арасына этсин бизин, дюньяны пакъырлары этип къойса да, амма тек ахыратны пакъырларындан этмесин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.